Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Светлана Белых. Кутском валтӥсез бордысен. Дышетскыны пырыны вань луонлыкъёс сярысь вузъёс ивортыны кулэ вотэс бамъёсазы. Воштӥськон туннэ нуналысен улонэ пыӵа. Куазен сэрен ыштонъёсты берыктон понна ог 200 миллион манет гинэ висъямын луоз. Туннэ со сярысь ивортӥз гурт возёсъя министр. Удмуртие Приволжск федерал округысь студент театръёс вуизы. Дорамы огъя Россия фестивальлэн улосвыл куспо люкетэз ортче. Улонысь зэмос учыръёсты но малпанъёсты серем пыр вералозы удмурт стендап ӝытын. Отчы быдэс шаерысьтымы маскарчиос люкаськозы. Вуоно арын вылӥ дышетсконние пырыны малпасьёс экзаменъёслы дасяськыны быгато ни. Туннэ нуналысен котькудӥз вуз аслаз сайтаз ивортыны кулэ дышетскыны пырыны луонлыкъёс сярысь. Вот здесь мы видим все основные положения, подробные, о льготах, о формах, да, о баллах, о формах проведения, о сроках. Гурт удысъя кун академилэн сайтаз выль ивор пыртэмын. Отысь тодыны луэ, коньдэт чотын кӧня инты висъямын вуоно дышетскон арлы, кыӵе экзаменъёслы дасяськоно луоз, кызьы ватсаса баллъёс басьтыны быгатозы вуоно абитуриентъёс. Академиын вуоно арын коньдэт чотын дышетскон интыослэн лыдзы будоз. Кылсярысь, бакалавриат но специалитет программая 522 инты луоз. Со туэ арен ӵошатыса 30-лы тросгес. Усьтӥськозы выль дышетон ӧръёс но. Усьтӥськемын милям выль направлениос: продукты питания животного происхождения, гидромелиорация и прикладная информатика усьтомы ми, но со интыос луозы внебюджетной. Удмурт кун университетын, Ижкарысь техникая университетын куд-ог удысъёсъя физикаен экзаменэз гожтӥзы информатикалы. Вуоно ӧнерчиослы компьютерен герӟаськем юанъёс улоназы тросгес кулэ луозы, шуо дышетӥсьёс. Со сяна, котькуд вузын табере дышетскыны пырыны тужгес но ӧжытэз баллъёслэн лыдпусъёссы воштэмын. Кылсярысь, ИжГТУ-ын математикая азьвыл тужгес но ӧжыт балл 27 луыны кулэ вал. Вуоно арысен 39-лэсь ӧжыт медаз луы. Куриськон гожтыны но луонлыкъёс паськытамын. Куинь ар ӵоже милям университет басьтэ электронной заявлениосты абитуриентъёсмылэсь, котькудӥз быгатэ пырыны милям сайтамы и отын сётыны электронной заявлениез. Сояз арысен со электронной заявление сётыны луоз Госуслуги портал пыр. Азьвыл сямен ик ЕГЭ вӧзы ватсаса баллъёс люканы луонлыкъёс кылёзы. Олимпиадаосы пыриськон, пӧртэм ӵошатсконъёсын вормонъёс — со ваньмыз лыдэ басьтэмын луоз вузъёсы куриськон гожтыку. Олимпиада ортчытӥськом ми академиен. Олимпиадалы первой местолы 10 балл сётӥськом, участниклы 8 балл, призёрлы 8 балл и участниклы 5 балл. Со луоз дополнительный балл ЕГЭ-лы. Нош дополнительный балл сётӥське али волонтёрский движенилы. Вуоно абитуриентъёслэн азьпалан дырзы тырмыт малпаськыны экзаменъёс, вуоно ӧнер удыссы пумысен, быгатонлыкъёссэс но луонлыкъёссэс эскерыны. Заявлениосты кутыны кутскозы инвожо шорын. Егитъёс азьвыл аръёсы сямен куриськонъёссэс огдыре вить вузъёсысь куинь ӧръёсъя сётыны быгатозы. Елена Егорова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижевскын йӧскалык кылъёсты дышетонъя кенешон ортчиз, ивортэ карлэн пресс-службаез. Пумиськонын верамын вал, та дырлы удмурт кылэз шоркарысь ньыль школаын дышето. Отысь 263 нылпиос удмурт кылъя тодон-валан предмет сётыны люкало. Эшшо 11-аз элькунлэн кун кылызъя кружокъёс нуисько. Отчы 1000 пала пиналъёс пырисько. Удмурт кылэз сяна, Ижкарысь ньыль школаын 505 пиналъёс бигер кылэз но дышето. Егит калык вордӥськем шаераз выжы мед лэзёз, бускель улосъёсы медаз кошкы, удмурт музъем вылаз пайда мед ваёз. Та сюлмаськытӥсь юанъёслы валэктон утчазы котрес ӝӧк сьӧрын Кун Кенешысь депутатъёс. Гуртъёсын кылдэм югдур сярысь вераськонын каръёслы но саклык висъямын вал. Улон возьматэ: школаез йылпумъяса мукет улосэ кошкись егитъёс азьланяз отчы ик выжы лэзё, вордӥськем палъёсазы уг берытско. Элькунлы со туж бадӟым ыштон. Югдурез тупатон понна егитъёслы выль луонлыкъёс усьтоно. Ӟеч ужан интыос, умой уждун, быръем удысазы азинскон сюресъёс. Котрес ӝӧк сьӧрын ӵузъяськем ӵектонъёс нимысьтыз резолюцие пыртэмын. Сое депутатъёс кивалтэтэ ыстозы, озьы ик Элькун тӧролы. Стандарт должен луыны, адями должен, во-первых, деревняын уж интыез должен луыны, чыжеткон интыез должен луыны, эмъяськон интыез должен луыны, дышетскон, мынам то висёнэ только вот по ФАПам. Вань ФАПъёс, кытын ӧвӧл фельдшер. Ну, не устраивает заработная плата, шуо, со на федеральном уровне ӝутскемын ини. Но вот определить карыны стандартъёс, и со стандартлы мыныны. Куазен сэрен ыштонъёсты берыктон понна ог 200 миллион манет висъямын луоз. Туннэ со сярысь ивортӥз гурт ужъёсъя министр. Шуэрес учыр элькунамы ялэмын вал 15-тӥ гудырикошконэ. Куазен сэрен гуртъёслэн ыштонъёссы 700 миллион манетлэсь ятыр люкаськизы. Со пӧлын кидыслы эстӥськонлы тыриськонъёс. Но федерал центр та лыдпусэз 420 миллионозь кулэстӥз. Отысь но шаерамы ӝыныез гинэ вуыны быгатоз. При всём при этом на сегодняшний день мы готовим обращение, в том числе и от главы Удмуртской Республики, в правительство Российской Федерации, для того, чтобы нам возместили, рассмотрели вопрос о возмещении вот этой суммы подтверждённой гибели. В соответствии с правилами Российской Федерации возмещению подлежит не более 50% подтверждённой суммы гибели, поэтому, ну, если сейчас вот грубо и в самых оптимистических красках, мы рассчитываем на 200 миллионов рублей. Шуэрес учыр элькунамы дыраз ялэмын вал, пусйиз министр. Солы луыса эштосъёс юрттэт басьтыны быгатозы, озьы ик пӧртэм штрафъёслэсь палэнтӥськыны. Кылсярысь, грон музъемзэс вуоно аре кулэстоно луизы ке. Кин кивалтоз Дэри ёросэн? Асьсэды ӵектэм 12 адями пӧлысь туннэ кык кандидат быръемын вожвылъяськон комиссиен. Одӥгез соос пӧлысь Константин Русинов, азьвыл со страховой ӧрын ужамын. Кыкетӥез кандидат — Кун Кенешысь депутат Алексей Конорюков. Та кык мурт пӧлысь кивалтӥсез быръёно луозы ёрос депутатъёс. Сессизы 4-тӥ коньывуонэ ортчоз. Выль кивалтӥсь азьын сылӥсь валтӥсь юанъёс пӧлын школаосъя ужпумез сэрттон, экономикаез азинтон. Проблем, к сожалению, очень много. Это, конечно, проблемы с образованием, с перезагруженностью некоторых школ. Эту проблему нельзя решить, как говорится, на раз-два. И тому, кого выберут главой, предстоит очень сложная работа. Сложная работа с нашими республиканскими министерствами. Мы же, в свою очередь, готовы оказывать максимальную поддержку для того, чтобы действительно те проблемы, которые в районе есть, максимально в короткие сроки попытаться решить. Тодады вайтом, азьвылэз ёрос кивалтӥсь Андрей Коняшин ужысьтыз мозмытон сярысь куриськон гожтӥз туэ оштолэзе. Со ёрослэн тӧроез луыса тямыс ар ӵоже ужаз. Туэ 100 миллион манет пала штрафъёс тыризы шаерын улӥсьёс сюрес правилоосты тӥям понна. Со сярысь иворто судьясь приставъёс. Дырыз дыръя штрафъёсты тырымтэм муртъёс пумысен чурыт амалъёс кутӥсько, иворто та службаын. Нырысь ик люкаськем тыриськон борды штраф ватсаське на. Нош та амал уг ужа ке, адями 15 нуналозь пытсэт сьӧры сюрыны яке 50 час одно быдэстоно уже кыскемын луыны быгатэ. Озьы ик судьясь приставъёс ваньбурез арест улэ кыскыны, банк счётысь уксёез тыриськонъёсты кутыны, ворсаны куто. Удмуртиын тылпу потылонъя кышкыт вакыт 5-тӥ коньывуонэ йылпумъяськоз. Асьме дорын со оштолэзьлэн пумаз ялэмын вал. Со дырысен шаерысь нюлэсъёсын 19 тылпу потылон учыр пусъемын. Сикъёс 10 пол гомӟылӥзы. Но сезон йылпумъяськемен тылпу кысӥсьёс уг буйгатско, кезьытъёс вуэмен мукетыз кышкытлык кылдэ. Сӥзьыл вакытэ ми висъяськом профилактикалы, тужгес но профилактика, потому что отопительный сезон кутскемын. Трос саклык висъяське солы, калык ваньзэ сое уг вала, малпало, что лэсьтомы обогревательный устройство, самодельный обогревательный устройство, солэсь шӧмысь потэ тыл коркан, ӝуан кутске ваньмыз. Соин ик вот профилактика на первом месте. Туннэ арлыдоослэн нуналзы. Шаерамы пӧртэм ужрадъёс ортчо. Кылсярысь, Ижкарысь арлыдоос юридик юанъёслы валэктонъёс дун тырытэк басьтыны быгатӥзы. Талэсь азьло ӧнерчиос вуылӥзы Кияса, Кизнер ёросъёсы, туннэ сямен ик арлыдоосын ужазы. Нош Афган ож пыр потэмъёслэн огазеяськонзы ортчем аръёсы сямен быръем ожгарчиослэн анай-атайёссы доры вуылӥзы. Огазеяськонлэн кивалтӥсез Сергей Морозов вера, Афганистанын Удмуртиысь 83 адями быриз. Со ожгарчиослэн анай-атайёссы шаермылэн пӧртэм ёросъёсаз но каръёсаз уло. Но туннэ котькудзы доры вуылӥзы. Уго ожысь бертэмъёс та арлыдоослы пиоссы кадь луо. Удмуртие Приволжск федерал округысь «Студент-любитель» нимаськись театръёс вуизы. Дорамы огъя Россия фестивальлэн улосвыл куспо люкетэз ортче. Егит артистъёсты элькунэн сцена вылын нырысь ик тодматӥз «Италмас» ансамбль. Студент театръёслэн огъя Россия фестивальзы дорамы Приволжск округысь коллективъёс вуизы та фестивале. Та бадӟым но чебер ужрад, вожвылъяськон гинэ ӧвӧл, соос театр критикъёсын, режиссёръёсын пумиськылозы, мастер-классъёсы пыриськозы. Финалэ потэмъёс Москвае вожвылъяськонлэн йылпумъян люкетаз мынозы. Нош отын вормем театръёс асьсэлэсь спектакльёссэс ар пумын Санкт-Петербургын возьматозы. Ижкарын кибершкола усьтӥськоз. Со Приволжск федерал округын нырысетӥез луэ. Чакламъёсъя, отын 14 аресысен пиналъёс но студентъёс дышетскозы. Нош дышетозы отын компьютер шудонъёсын шудыны, бӧрысь та быгатонлыкъёсты киберспортъя чемпионатъёсын возьматыны. Со сяна, тодон-валан сётозы режиссёр но комментатор луыны мылкыд карисьёслы. Физкультурая, спортъя но егитъёсын ужан политикая министр Александр Варшавский пусйиз: азьланяз та ӧр нимысьтыз школаослэн программаосазы но пырыны быгатоз. Улонысь зэмос учыръёсты но малпанъёсты серем пыр вералозы удмурт стендап ӝытын. Со нырысьсэ ортчоз, но мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Одӥгез соос пӧлысь Пичи Пурга ёросысь Уча черкогуртысь маскарчи Вячеслав Корнилов. Вячеслав Корнилов Уча черкогуртысь лулчеберетъя юртын ужа. Крезьгуро инструментъёсын но шудэ, кырӟанъёс гожъя, соосты концертъёсын быдэстэ. Котьма ласянь быгатӥсь, кыллы усто адями, шуо воргорон сярысь гуртоос. Маскаръяськыны быгатонзэ сцена вылын ёрос ужрадъёсын шарая. Просто дани эшъёсын но пукыку маке но вераны кулэ, ведь. Маке но вераны, маке но супыльтыны между собойчик воргоронъёсын всё равно луэ ук тазьы, ведь, ну. И, конечно, шулдыргес луэ. Просто так пукыса отын ваньмы тазьы в сером цвете со весь озьы уд улы, маке но шулдыртыны но, серекъятыны но кулэ. Ми сое аккомпаниаторлы ёрмыса кутӥмы вал ужаны. Но со, оказывается, алымар но карыны быгатэ. Так пукыкумы но со милемыз серекъятытэ, анекдотъёс, улонысь учыръёс туж трос вера со милемлы. И, конечно же, милям сое сцена вылэ поттэммы потэ ни не только баянэн, гармошкаен гинэ, но и монологъёссэ вераны, и сценкае но пыртыны одӥг-ог. Парикмахерское но пырисько но, 20 процентлы мынэсьтым дунтэм басьто ни, ведь, коньдонэз, малы ке шуоно, мынам йыркогые ӝыныез 20 процент, ну, уже йырсиез ӧвӧл ни, до того выгодно. Монологъёсам мадим учыръёсы улонысьтым, шуэ Вячеслав. Котькудзэ тунсыко вераны быгатэ. Серекъяса улыны но капчи, мылкыдзэ усьтэ со. Вячеславлэн верамезъя, удмурт юморез туала вакытэ уката ӧжыт кылыны луэ. Азьвыл адӟем каре вал Очей Толилэсь, тодмо удмурт маскаръяськисьлэсь Анатолий Ушаковлэсь. Ушаков дорозь, конечно, мон как до космоса, ведь, но мон Ушаковез туж гажасько вал, мон туж жалясько со, туннэ нуналлы асьме пушкын ӧвӧл ни шуыса. Со концертэн лыктэ ке вал, мон кызьы со шоры учкыны потӥсько вал в основном. Со туж серекъятыны быгатэ вал адями, сыӵе асьмелэн со вакытэ, ведь, со кадь адями ӧй вал. Табере Вячеслав Корнилов удмурт стендап ӝытын быгатонлыксэ возьматыны малпа. Удмурт стендап ӝыт эрико ӵектос. Татчы пыриськыны быгатэ котькуд мылкыд карись маскарчи. Одӥгез малпанэз та ужрадлэн — элькунысь удмурт маскарчиосты шараяны, удмурт юморез калык пӧлы вӧлмытон. Валтӥсь ужпум мынам потэ, кызьы ке но серекъян жанр мед паськытгес луоз удмурт эстрадаын, удмурт тусовкаосын. И туж умой луысал, та пумиськонъёсты ми толэзьлы быдэ ортчытыны быгатысалмы ке. А озьы пӧрмоз, мон малпасько, малы ке шуоно, тани туннэ ӵукна но мыным жингыртӥзы ни Балезино ёросысь, воргорон жингыртӥз, пыриськемез потэ шуыса. Ну, телефон пыр кутскиз ни вераны мыным юморескаос. Туннэ нуналлы дасо пала стендаперъёс куриськон ыстӥзы ни. Стендап ӝыт ортчоз Ижкарын 10-тӥ коньывуонэ. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.